Hello sopite ho, tunin Hollywood a dinga thilha film minthang mama 1920 film ana sei taute. Hiche hi subscriber hon nahin ngeh dungjui uva kisei ahin, chutah le film dang dang suggest nahin bol ho chu ol ol a ihin sei diu ahi. Tun sei tam talouvin athusim a chun lut taute. A film hung kipat pat chun mi khat hi sakol kang a chun ahung touvin Haveli kiti in lentah umna mun chu ahin jon e. Hichepa hi architecture ahin, hiche in lentah hi aphet ding, chutah le hotel hoitah khat hi ahin sah ding ahi. Hiche dinga chu contract ahin kila hung ahi. In alhun lhun chun in lentah hi vang chun koima ana umpoi. Chomkhat jou hin caretaker pa hungin ahung kihou lhon tai. Engineer pan jong caretaker pa koma chun, keima sanga jong mi khat hung hilou ham, ama chu ipi ti hitam ati. Khat pan jong adonbut in, hichepa chun hiche in hi len asa behseh in kajo lou ding ahi tin akile tai tin adonbut kit e. Caretaker pan jong, nang la itile natoh pat got ham tin adong e. Khat pan jong, tuni lhah le a design sem kakipat dei tai ati. Aphai iham tia ngaichat anei ahile, hiche in a natongpa, sohpa koma hin kisei jin tin aseipeh tai. Hiti chun aman jong janin chart paper ahin kilah doh in design sem chu ahin pan tai. Hiti chun anunga konin husa ahin ja in, aman jong aga ven ahile, glass khat hi ana kitang lhan ana keh e. Chuin ahung kile kit in ahile, a table chung a thil draw na chun ink ho hi achamcham in ana kibo e. Hitia ink kibo ho asuhtheng laitah chun, insunga chun mihem khonung gin hi ahin ja e. Ama jong alung adong lheh jengin, a English pao het sunsun chun, kana no, kana leige, tin a room lang chu aga jon tai. Room sunga chun pasal pen gin hi aja jin, ama jong aga ven ahile koima aumpoi. Chuin injung langa chun husa aja kit in, aman jong hall a pat chun gave dingin kalbi a chun aga kal kit in ahile, kalbi chu ahin kichut vang tai. Ama jong akicha tan, itia pen vang a chun koiman ajahpeh tapoi. Chuin amasang langa aina chu achamcham in ahung pohkeh in, aina hal ho chu ama chunga chun ahung lengin, ama jong chea chun athi paipai tai. Ajing jingkah in sohpa chun cha ahin damin ahungin ahile, architecture pa athi chu ahin mu tai. Hiti chun scene thah khat hung um kit in Arjun kitipa main actor pa chu ahung kimui. Ama hi Hanuman laiho ahin, laiho apontho lheh jengin, chule engineer khat jong ahi. Arjun hi Lisa kiti Christian numei khat toh hin akingaiyin, ahinla inkote hin akichen ding chu aphal pon ahi. Ajeh chu hou chom jong ahiuvin, jat le nam jong achom chom ahiuve. Hiche jeh chun amani jong akihouto lhonin, lungtup molsona dinga chun ahung jam lhon tai. Ahinla lampi a chun Arjun pa chun mi tamtah ahin kipuiyin ana ting tauve. Hiti chun suhkhen ding atiuvin ahile Arjun jong chu anom pon ahung kipheng del tauve. Ajo jonan apa chun, hiche nu hi nakichenpi theilou ding ahi, ihou toh akitoh poi, tin achapa koma chun asei tai. Arjun jong chu alunghangin, ken ka Pathen hoitah a chule kitahtah a kahou ahin, ahinla aman kadei kangai khat toh kichen ding ada ahile, hiche Pathen chu Pathen tah ahipoi, atin, a Hanuman khi chu ahin ladoh in tolsen ahin nei tai. Chuin Lisa chu ahin kipuiyin kipah tah in mun chom a achengkhom lhon tai. Hiti chun nikhat hi Arjun in jong company a kona in thahsah dinga contract ahin mu chu ajinu koma aseiyin, hichena dinga chun agache lhon tai. Ajingin agalhun lhun lhon chun gal a kon chun in chu ave lhonin Lisa chun, hibanga hoiya, hibanga lena, ipi dinga aphet got u hintem, tin alung adong tai. Ajipan jong, hiche Haveli hi kahin phet ding, hotel thupi tah khat kahin tun ding ahi, tin aseipeh e. Chuin amani jong agalut lhonin caretaker ho toh chun ahung kihou tauve. Lisa chun in chu aven ahile alung vang chu anom thim tapoi. Janin Arjun toh chowkidar pa chun in kot khat chu iti ahon got lhon vang chun ahong doh thei mong mong lhon poi. Chuin Lisa ahungin, jing le phat lou ding dan danin tutah in nabol lhon e, ngadoh lhon tan, tin ahung ngahsah tai. Jan a imut lhon pet chun Lisa hin mi che gin chu ahin ja kit tan, ama jong akithoudoh in agaven ahile imacha um kit poi. Chule akoma candle ho chu ahung kimut mit kit e. Ama jong kichat toh lungdon akop in mi pen gin ho ahin jah phat chun, koi um ham tin agave lele kit e. Hiti chun thilha chun ahin lhem lele jenge. Hitia ahin lhep lele lai pettah chun ama jong kalbi a chun ol ol in ahung kal in ahile, anung langa kon chun mi khat in ahin tham in ahi. Ama jong akin dan dan chu chommang deh chan in aga kinunghei in ahile, ajipa ana hi. Arjun in jong Lisa koma chun, ipi dinga hibang jan khang a hi nachanga navah lele ham, tin adong e. Lisa in jong, insunga hin pasal pen gin kaja ji e, tin ajipa koma chun asei kit in. Ajipan jong, mi pen gin hiponte, mi koima umpoi. Ivel lah hi gamla ngen ahin, hijeh a hi gamsa ho hinte tin aseipeh e. Ajing in Arjun jong kin khat a agache in agapotdoh in, Lisa chu in a chun achangseh in adalhah e. Lisan jong sohpa koma chun, janlhah chu insunga nahung am tin adong e. Khatpan jong adonbut in, kahung poi ati. Lisan jong adong kit in, nahon jong insunga mi khu gin, mi pen gin ho hi najah ji am tin adong e. Sohpa jong chun hiche thu ahin doh phat chun a nervous them in, kaja ji pouve tin apotdoh paipai tai. Chuin Lisa jong insunga chun agalut in ahile, Arjun toh asohpan kot ana hon joulou chu achamcham in ana kihong tai. Chuin insunga chun agalut in ahile, banga lim lentah, milim lentah kitah ho chu amun, chule piano jong chu amun, ama jong piano hung kichem in, mitsing leuvin lunglut tah in hung kichem tai. Hitia lunglut tah a ameh jing lai chun, anungnunga kon chun husa ahin jah in, aman jong agaven ahile, pamlanga chun mi um toh kilouvin, ama jong ahung lhaidoh in, pamlang chu ahung ven ahile, koima ana um kit poi. Hitichun ajipa hung hung chun vetsah ding tin kot chu agahong gon ahile, honbut ahi kit tapoi. Chuin Lisa in jong ajipa koma chun, sun a chun kot hi akihong in, kei jong kagalut in asunga chun painting lentah khat, milim kitah khat aumin, chutah le piano jong aumin kakichem e tin aseipeh tai. Hiche thu chu natongpa sohpa chun guhthim in ajadoh tai. Chuphat chun alhai jel in caretaker pa koma chun agasei in, ahipoi, ithilbol u hi adih tapoi, imlouvin seipeh tahite, chutilou ahile, hiche in a thilha khun ajinu khu atha teitei ding tin asei tai. Hinlah caretaker pa chu anom pon, natongpa chu sum themkhat apen, Haveli thilha chungchang khu koima koma nasei lou ding tin agih kit tai. Ajing in Lisa jong akoma hoina chun agache in, chule Father pa toh jong chun ahung kimuto in, hilai muna ahungna ajeh ho jong asei in ahung kihou lhon e. Hitichun in ahung kilen ahile, in a chun ajipa toh mi phep khat hin kot akihong but lou chu ana khen lhauvin ana lhohdoh tauve. Chuin asunga chun ajipa aumin, nasei chu adih e, insunga hin milim lentah khat jong aumin, chule piano jong aume tin aseipeh e. Jan in Lisa jong alangaina chun ana imu lhuh in ahung khah le la jong chu ana kichai tai. Chuin gramophone chu off abol in imu dingin chun ahung potdoh tai. Ahinlah adalhah lhah chun achamcham in gramophone chu ahung ki on kit in la ahung kilha e. Ama jong alung adong in ati jong ajapan tai. Chuin aganai kit in gramophone chu off agabol kit tai. Hitichun ahung doh kit le gramophone chu ahung ki on kit in la ahung kilha kit e. Ama jong ati aja behseh in ol ol in anai phei kit in gramophone chu off ding atin ahile, gramophone a kon chun pasal aw in amin chu ahung kikou tai. Amin kikou jah jah phat chun ati aja behseh in ama jong ahung jam in ahile, painting umna lang chun ahung jam lut in, hichea chun mi kikhai lih hi ahin mu kit tai. Ama jong akah toh apen toh atho in, hitichun jingkah ahung hitai. Jingkah ahung hi chun Father pa akimupi in, athilto ho abonchan aseipeh soh kei tai. Father pan jong, nathilto ho chu Arjun naseipeh am atin ahile, Lisan jong, Arjun kaseipeh poi, seipeh leng hichea kona hi nei eipuidoh ding, chutah le natohna hi hung hahsa ding ahitai, hijeh a hi kaseipeh lou ahi ati. Chuin Father pa jong hiche in a chun agache in, taona mangin, bolthei thei abol in, twi theng in, cross lim ahin jih in, in chu ahin sutheng in ahung doh tai. Pam langa chun Lisa koma chun, in hi hoitah a kahin suhtheng ahitai, imacha ti taponte, najipa toh tua pat a nomtah a na um thei hon ahitai, aboi ding um tapoi, tin aseipeh e. Hiche jan chun Father pa jong a imut pettah chun, jan in kangkhal chu achamcham in ahung kitang lha in, Father pa chu atomcha kheh in, Father pa jong ahung kitom in anan ahung kitom doh e. Chuin aman jong thilha vang hi um tahtah ahi ti chu ahin hetai. Ajing in Father pa jong church a chun agachen ahile, banga chun thilha pa chun alim hi ana jih tai. Hiche amu phat chun senior Father pa toh chun hiche thilha chungchang thu chu lekha chun ahin ve in ahin sim lhon tai. Chuin Father pa jong Haveli in a chun Lisa toh ajipa kimutopi ding chun agachen ahile, ana um lhon poi. Chuin natongpa chun, sohpa chun, Lisa toh ajipa chu mun chom khat a, kin khat a apotdoh lhon e ati. Father pa chun, namu tengle gangchel in kei koma hin sol in, achuti lou ahile aboi ding khat aumtai ati. Father pa potdoh jou chomkhat jou chun, Lisa chu insunga chun ahung kimu kit in, Sohpa jong chun, napotdoh lou tam tin adongin ahile, henge, Arjun bou kasol tai, aboi jeh in kei kachanga kaum ding ahitai ati. Chuin father pan asei chu seipeh ding atin ahile, caretaker pan sum ahin peh a, imacha nasei lou ding ti chu ahin geldoh in asei kit tapoi. Janin father pa koma chun cross kikoi chu ahung kipei in abungbu langa ahung um e. Chuin father pan jong aga thah koi kit in ahile, ahung kipei lha kit in abungbu langa chun aum kit e. Lisa room a chun table chunga hai kikoi jong chu achamcham in ahung kitang lha in akeh e. Chule a imutna a chun aponsil jong chu ahung kikai lha in, a imutna a chun ahung lhum den got tai. Chuphat chun ama jong ahung kitomdoh in hall langa chun ahung lhaidoh e. Ahung jamna a chun gal a konin chair in jong ahung kisem e. Chuin room thim le lutna kon chun amin chu ahung kikou kou jenge. Chuphat chun ama jong atija behseh in pam lang jamdoh ding tin ahung jam in ahile, thilha pa chun akeng a chun ahin man in room a chun ahin kailut tai. Arjun ahung jouva jong hin Lisa chu thou talouvin lupna chun achuti lup lup tai. Chuphat chun ama hin adammo hinte tin doctor pa chu akou tai. Doctor pan jong ave in, tujan chu neh thei thei hin nehsah in lang, akidoi lou ahile jing le hospital in koi taute ahin ti. Hiche jan chun Arjun jong a imutna a kon chun ahung khang in ahile Lisa chu ana um tapoi. Chuin akithouvin Lisa chu aga hol lele in ahile, Lisa chu hall sung kalbi koma chun kamthi hen hun chun sahing ana ne e. Arjun jong alung adongin atija lheh in Lisa chu akouvin ahile, Lisa chun Arjun amu phat chun ahung nuiyin ajam mang tai. Arjun in jong Lisa chu aga hol kit in ahile, room khat na chun el kilep in ana um in ana kang hen hun e. Ajingin junior father khat in father chu ahung kouvin houin sunga thilsoh chu avetsah tai. Houin sunga Jesu lim kitah a chun akhutna konin thisan ahung kaidoh e. Chuin father pa jong Lisa kimutopi dinga chun Haveli a chun aga chen ahile, pam langa chun ambulance ana um in Lisa chu apohdoh ding ana tiuve. Father pa chun Arjun koma chun, najinu in athilto ho kei koma ana seikhai, hiche jeh chun khatvei nei kimutosah hon in tin asei tai. Hitichun amaho jong Lisa umna lang chun aga che tauve. Father pan jong a cross chu aladoh in Lisa chalpang a chun akoi in ahile, Lisa chu amit ahin hah in, father pa chu alol a ahin man in, hilai a hin hung tahih in kati lou ham, ipi dan a nahung kit ham ahin ti e. Chuin khat ho jong akihou uvin, father pa chun Arjun koma, Lisa sunga hi thilha khat acheng e, nodoh angai tai ati. Hinlah doctor pa chu anom pon Arjun koma chun, father pa thusei chu tahsan hih in atin hospital a chun apo tauve. Father pa jong chun avel vel in asei kit in ahi, ahinlah akan tapoi. Hospital a chun doctor pa chun Arjun koma, Lisa hi tuhin atahsa themkhat ahung kikangdom tai, jing le ahung dam tante, in lang nache hon thei ahitai ati. Hitichun jan hung hi chun Lisa in drip akikhai jong chu thisan ahung kisoh in, chule amit kang jong ahin leh in, akoma drawer ho jong chu achamcham in ahung kikai tai. Arjun in jong chuchu amu phat chun ati aja in doctor ho nurse ho chu ahin kou e. Nurse ho chun Lisa chu atuhchah keh uvin doctor pa chun lou kap ding atin ahile, Lisa chun doctor pa khut chu ahin tuh e. Chuin ahung thoudoh in avechang mel jengin aneo a pat ahung let chan gei akimanchah dan aseilhah peh in, chule anu apa min jong aseilhah peh e. Doctor pa jong ati aja behseh in ajamdoh tai. Chuin Lisa jong chu ahung nui chu alah lah in alupna a kon chun ahung kikhang sangin ahile, nurse ho jong chu ajam gam tauve. Chuin Arjun in jong doctor pa koma chun, najen dam jou lou ding tam atin ahile, doctor pan jong jen dam jou taponge ahin ti. Chuin Arjun in jong father pa chu akimutopi in Lisa sunga thilha nodoh dinga chun aga tem tai. Chuin janin father pa ahungin Lisa koma chun, nang koi nahi a, numei sunga nakichep ham tin thudoh anei tai. Chuin a Bible chu aladoh in Pathen thu asimin ahousi jah jah tan ahile, Lisa chu alupna a konin ahung khangin, ahung leng sangin cross lim tobang in ahung um tai. Chuin Lisa in amit kang ahin leh in, pasal o a chun khat ho koma, ni li jou tengle hiche nu tahsa hin cheng taponge, ahinlah alhagao kakipui mang ding ahitai atin. Hiche asei chai chai chun Lisa jong chu ahung kitang lhan a imu kit tai. Chuin Arjun chun sohpa koma chun, thil khat vang hi aumin ahinlah kei koma na ime, phaten seidoh in tin alunghang tai. Sohpan jong lungthim sel in aseipeh in, nangni masanga chun mi ni jong ahinkho ana bei tai, chule hiche thilha mama chun najinu hi abol ahi. Chule hiche ho hi kaseidoh nalou dinga chu caretaker pa in sum eina peh a thipchan a kaum ahi tin aseipeh e. Arjun jong caretaker pa koma chun agache kit in avo in, nangin ipi dinga hena sasa a neiseipeh lou ham, tin aseitai. Chuin khat pan jong ngaidam ahin kithum in, chule hiche Haveli a ana cheng numei khat koma chun ahin sol paipai kit in. Arjun jong tehsepi koma chun agache in, ajinu umchan ho chu asei in, lungset tah in ipi ti momo ham neiseipeh in tin tehsepi koma chun adong tai. Chuin tehsepi chun kum 50 masang thusim chu ahin seipeh e. Kum 50 masang chun tehsepi jong chu chapang cha ana hi in amin Radha kiti. Hiche Haveli a chun Radha toh anu toh Gayatri kiti nu toh hin apa hi ana cheng uve. Ahinla apa hi British galsat laitah ahi jeh chun mun chom a hin galsat in ana potdoh e. Hitichun amaho thum bou aum uvin, jan hin pam langa hin mi khat in akisukha in apeng peng jengin amahon jong agave uvin ahile kol khat ana hi. Chuphat chun a insunga chun apuilut uvin ajen tauve. Ajingin Gayatri pa a kon chun lekha ahung kithot in, alah uva chun mi khat hi British ho koma sum akilah jeh in, information ho ape jeh in, chule attack abolsah jeh in, chule mi tamtah jong athi tauve tin ahin sei e. Jan khat hi nupi nu chun pam langa chun British pa toh a inva ajen pau chu aga kimuto hon amu in, chuphat chun aman jong hichepa hi British ho anga thupule a pangpa chu ahi ti chu ahin hedoh tai. Chuin in ahung lhun lhun chun nupi nu chun meipum a adoi in, nang koi nahi ham, ipi bola hung nahim tin adong e. Ajing jingkah in Radha chun Gayatri chu apui in goha umna langa chun goha sunga anu thisa chu agavetsah tai. Chuin aman in jong a inva umpa chun atha ding ahi chu agingcha lhon in, a in a chun akile lhon in a bag ho chu akhol tai. Bag sunga chun British hon lekha ahin thot chu amu lhon tai. Aman in jong British ho anga sum kilah a information peji pa ahi chu ahin het lhon phat in, guhthim in building sunga kon chun ahung jamdoh lhon e. Lamkim a chun Gayatri chun Radha koma, nang gache nang kapa koma gaseidoh in, chule kei kileng kating, ajamna lou dingin upai nei ngaito nge tin, Radha chu achangin asol in ama chu building sunga chun ahung kile kit tai. Gayatri in jong hichepa chu ajamdoh na lou dinga chun akiflat pi in Haveli sunga chun aumkhom lhon tai. Ajing jingkah a chun Gayatri apa toh aloi ho chu ahung uvin hichepa chu aman tauve. Chuin alol a chun khao akhit uvin stool chunga chun adinsah uvin khailih ding atiuve. Akhailih u masang chun hichepa chun Gayatri chu ahin ve in, tun thi jongleng kalhagao vin nang nanga nga jeng ding tin asei tai. Chuin stool chu ahin lholha uvin akhailih tauve. Hiche jeh a chu pasal husa chutah le pasal pen gin, pasal kikhailih na ho chu lisa chun amu ji ahi. Hiche jou jou chun Gayatri jong chun hilai mun chu adalha in mun chom a acheng tai. Chuin present scene ahung um kit in hiche tehsepi Radha chun kakoma lekha khat ahung in hichea chun Gayatri chu adammo in athitai ti thu ahung kisei e tin hiche lekha chu Arjun chu ape. Arjun in jong lekha chu aven ahile Gayatri thi ni toh chun Lisa pen ni chu akibang chet e. Chuin tehsepi chun amaho tahsan dungjui chun Gayatri chu Lisa hi thah apen kit ahi. Hiche jeh a chu thilhapa chun alha hi anga nga ahi tin asei tai. Chuin Arjun jong father pa koma chun agache kit in thil umdan ho chu aseipeh soh kei in hiche lhagao boh hi nodoh dingin asei kit tai. Chuin father pa jong avon lhingset in ahung kivon in exorcism pan dinga chun ahung tai. Arjun toh a inva sohpa chu asol in Lisa chu alupna chun ahensah lhon e. Father pan jong a cross toh a Bible chu ahin kilah doh in thu ahin sim in lhagao boh chu nodoh ding ahin ti tai. Ahinlah Lisa chu ahung nui in khao chu abot tan in akichom doh in ajam mang kit e. Chuin father pa chun tujan ibol doh lou uva ahile jingkho hung vah teng le Lisa hi alhagao kipui ding ahitai. Hijeh chun kithei khan chun hol taute tin ahung kithei khan uvin ahin hol pan tauve. Hitichun ahung kithei thang uvin ahin hol tauvin ahile sohpa chun window a chun ale amu in aman jong ahitai tin agaven ahile koima ana um kit poi. Chuin Lisa chu ahung kichom lha in sohpa chu aman in athat pai pai tai. Apen gin chu father pan jong ajah phat in ahung ven ahile sohpa jong chu ana thi tai. Hitichun father pan jong ahin hol jing lai chun aina amu in aina chu aven ahile ama lim mama chu anung lang hi akimun ahi. Chuin angong o chu gul hung kisoh in ahung chat lele tai, chuphat chun ama jong ati aja behseh in gul chu aman in apaimang tai. Chuin thilhapa chu ahung ngui in, napaimang chu gul nahisah ham, na muffler cross kisutna chu ahi, chea chu katham theilou nahi tin. Chuphat chun father pan jong a muffler chu alan ahile anung langa kon chun thilhapa chun ahin kai in room sunga chun akailut tai. Arjun in jong ahusa chu ajah phat in ahung in ahile father pa chu adipko a chun chemjam saotah in akiphut lut e. Chuphat chun father pan jong, kei neilungkhampi hih in, Lisa khu nahuhdoh teitei got ding ahi. Tujan nahuhdoh lou ahile, alha chu thilhapan nakipui mang ding ahitai tin aseipeh e. Arjun in jong agahol pan kit tan hall sunga chun agachen ahile, Lisa chu ahung lenglha tho e. Chuin pasal o a chun, ken Gayatri kakipui ding ahitan, nang Lisa iti nakihuhdoh ding ham tin Arjun koma chun aseiyin, chem a chun akhut aki-at in ahile, Arjun in jong amu phat chun agalhai jel in chem chu alah peh got in ahile, adip pheng tah chu ahin sutpeh in ahin lhodoh e. Arjun jong chu akhupbu a chun aum den in Lisa umchan chu aven ahi. Lisa chu anui lele in khum chung hoa chun abung bulang in akal lele jengin tijat aum lheh jenge. Arjun in jong upai nei tapon ajo jo nan ka Hanuman bou hin eihuhdoh thei ding ahi tin, nungahnu chu amanchah khen in Hanuman ahou tengle athusei ji ho asei pan tai. Lisa in jong ajah nom pon akitom lele in aleng got in ahile Arjun in jong akeng a chun aman kit in akailha kit in akol in athusei chu tanglou a chun akol a chun aseisei jeng tai. Hanuman ahouna thucheng ho asei chan a chun Lisa jong chu akihatom cheh cheh jenge. Ahinla Arjun chun alha mong mong pon amanchah khen in akol a chun aseisei jeng tai. Ajo jo nan hiche thilha jong chun ajachim behseh in Lisa chu ahin lha tai. Chuin hiche lhagao jong chu hilai mun a chun aum tapon alengdoh paipai tai. Hitichun ajingin limlen tah jong chu alahdoh sah uvin Arjun toh Lisa jong chu damsel in achengkhom lhon in kipah tah in aumkhom lhon tai. Hichea kipat chun insunga chun thilha jong alang tapon, nomtah in achengkhom lhon in a film jong hung kichai paipai tai. Lunglut tah a apatna apat achan achan gei nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei e. Chule hitia movie hung ki explain ji ho hi seikhel seival jong hung um ding ahin, kihethem to din kahin tem e. Chuchen chu hintin lungset tah in like, share, subscribe ana bol jing dingin kahin tem e. Thank you.